Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Ntabwo cyanze umuntu. Hallelujah. Muntagira uko niko babihawe. Hivyo ndivyo wamepewa. Ariko tugiye gutarama igitaramo ciza. Tunataka mureke parapara dutarama igitaramo tugikurure. Ubundi igitaramo tibaza bagitaramo wamutangara ngo usaragurike. Baada yuanzange ugenda gahoro ukinjira. Unaenda polepole unaingia. Kinjira neza ugatibuka. Iyo cyonyine kimaze kwikora. Ikishafanya vizuri. Bizabikunda. Kubali. Amen. Ejo hari umuntu wambwiye dutashe yarampamagaye. Kuna mtu ananipigia tukienda jana. Yari afite umwana urwaye yaramaze iminsi kabisa rwose. Alikuwa na mtoto alikuwa na siku nyingi akiwa mgonjwa. Ariko kuva ejo bundi ngo yabaye mu gitaramo nejo. Lakini tangu juzi akiwa wataye umwana wiwe yamatashi kasanga umwana yake. Akapata mtoto amepona. Hizo dutaramo dushaka. Hiyo ndio tunataka. Hizo bitaramo dushaka. Hizo ndizo tunataka. Apana induru gusa kiso tumasa twafushe za nyina tuje kugira nani. Si nduru tu za bure hivi. Shaka gutama igitaramo kigasiga souvenir. Inaacha historia. Kikasigura urwibutso. Inaacha ukumbusho. Abanyabyaha bakabohorwa. Wenye zambi wanafunguliwa. Abarwayi bagakira. Wagonjwa wanapona. Bikaremera abandi abibishariro buzazimye. Na inaweza kuundia wale ambao moto yao imeweza kuzimika. Kongera kandi bikaka. Na inawaka tena. Amen. Amen. Haruwambwe ejo bundi ejo nabo niposho. Yarambwe ngo bonane nirangira gutyo. Eti akimaliza ngo ararigise mu butayu. Ataenda kuomba. Ngo agiye mu butayu ararigise. Nuko. Ni hivyo. Amen. Amen. Tubona uko abantu benshi ibicaniro byarazimye kera. Watu wengi jiko limezima. Wangwa ni musimu kwezi kumunani rurenga. Ni kipo kabisa mwezi wa 8 huko. Gusa nyine iyo bahuye nakandwa nasiyo sana. Amen. Tuzubone kukinjanje iyo cegeje umuriro kiza gishuha. Unaona bamwe ni ibinjanja. Baba ibinjanja iyo babegeje umuriro gusa. Wakipata moto tu wanachomeka. Lakini wakitoka kwenye moto. Kama gikonjo. Na anapoa. Imana ikurinde kubikinjanja. Mungu akulinde kuwa mabati. Ubiziko. Uwe jiko rifite amakara ambalo lina makaa. Fuga ngo mana nabaye kinjanja imyaka yose muri 2008. Sema Mungu nimekuwa kama vile mabati hizi miaka zote. Mbiziko. Lakini kwa sasa nataka kuwa jiko. Bacanyemo urukuri, bacanyemo ni jiko ambalo limeweza kukongwa na jiko bacanyemo inendo. Ni jiko ambalo limekongwa na miti ile mkubwa kabisa. Na mashukwe. Mekongwa kabisa na miti. Uzikara ry'ishugwe. Unajua uzikara ry'ishugwe. Aina hizo ya mti ngabaye ruguru nco gitumavuze amjakuwa huko. Mbona za gaza gusa ni nanga. Naona gas na makara ye nani yuturafura twahahirya tuzimuka nginani. Haleluya. Haleluya. Tuge gutaramira ku nteko. Tunataka kuendelea na ibada lakini kwa lengo. Ubwira Imana ngoma. Ambia Mungu. Uyu mwaka ngiye gutanga. Huu mwaka ambao unataka kuanza. Uyu mwaka ngiye gutanga. Huu mwaka ninaotaka kuanza. Haleluya. Haleluya. Uzaba umwaka wanje. Uwe mwaka wangu. Uguhora nawe Mana. Wakupatana na wewe Baba. Zakubone. Nikuone wewe. Zakubone. Nikuone. Abo twataramye ijuru ryeje ubundi kwa gatandatu ngirago. Wale ambao tulikuwa nao usiku wa Jumamosi. Sinkivuga kuri YouTube kuko twarakiganiye. Hatusemi kwa YouTube kwa sababu. Ariko twigeze kuza gusenga n'umuhungu n'abatwara abahungu batatu. Tuliwahi kwenda kuomba turabazanya ngo Imana tuzodusenga. Kajiuliza Mungu huyu ambaye tunaomba ni nini? Cyangwa siyo. Ama si huyu. Kandi nukuri yari maze imisi kora bitanga. Na alikuwa anafanya maajabu siku nyingi. Ariko turavuga ngo zose. Lakini tukasema mureke tuyigerageza tumenye kuko ari yo. Tujaribu tuone kama ni huyo. Abo twari kumwe na rababwiye. Wala ambao tulikuwa nao nimewambia. Kukora ikintu ukubwira utokumva mu bwenge bw'abantu. Tukafanya kitu nikikwambia uwezi kusikia. Ariko kwimaniza yumva. Lakini kwa sababu Mungu anasikia. Irabikorera bidusoza. Mungu akafanya na kutimiza. Kwemezanya ko twari tuvuye ko turi batatu. Tukakubali tulikuwa watatu. Turavuga ngo nuko Imana tuzodusenga. Tukasema Mungu tunayemwomba. Ibaho kandi za yumva. Mungu yupo na anasikia. Ibaho. Na yupo. Uyu mwaka. Huu mwaka. Uzaba umwaka. Uwe ni mwaka. Uzibonera Imana. Utamuona Mungu. Yawe. Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Uve mukwiruka wirukanga ngo bagusengere. Wacha kwenda kukimbia uombewe. Uwo n'aba Nigeria bateye muri kino gihugu. Wa Nigeria wamekuja kwa nchi. Bari hano nabo barusuye. Wapo na wao wamejaa. Haleluya. Haleluya. Hano barahari Kasarani. Hapa Kasarani wapo. Durai barahari. Durai wapo. Kayole barahari. Kayole wapo. Kitengera harumwe. Kitengera kwa mmoja. Hao wote nawajua. Baba Nigeria. Bakoresha umwuka wa Nigeria. Ambao wanatumia roho wa Nigeria. Bene abanyamurenge bavuye ku ndondo no mu minembwe no Gahoro. Wametoka huko milimani mirefu. Bafite umwuka wa Nigeria. Wana
pepo ya wa Nigeria. Ariko bafite kibazo kimwe gusa. Lakini wana tatizo moja. Bari mukubwira abantu ibibazo byabo. Wanaambia watu matatizo yao. Ariko ntibabaha igisubizo cy'ibibazo. Lakini wasiwape majibu. Ariko umwuka w'Imana. Lakini roho wa Mungu. Uzubwira umuntu kibazo. Unamwambia mtu tatizo. Wamara ugatanga n'igisubizo. Alafu unatoa majibu. Uwo niwo dushaka. Huyo ndiye tunatafuta. Vuga haleluya. Haleluya. Atukuzwe. Asifiwe Mwokozi. Imana ngomana we. Ambia Mungu Mungu. Nakukeneye 2024. Nakuhitaji 2024. Nikuone Mungu. Bamukwirukanka wiruka. Toka kwa kukimbia ukikimbia. Twese ntawe urusha undi gusenga. Sote hakuna yule anamzidi mwingine kwa. Turushanwa. Kile tunazidishia. Numwete twabishoye. Ni bidii. Hivyo tu. Urusha undi gusenga. Hakuna yule anamzidi mwingine kwa. Hakuna. Ico turushana. Kile tunazidishia. Numwete. Ni bidii twabishoyemo. Ya kuomba. None se umuntu azazinduka mu gitondo. Tutaamka asubuhi. Saa 6 agende gusenga. Saa 6 aende kuomba. Nijoro agije gusenga. Usiku aende kuomba. Numara wewe uzumara icungero udasenga nawe. Alafu unamaliza wiki mzima bila kuomba. Eti mtatoshana. Haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Nugira umunsi umwe. Ukiwa na siku moja uzonezerwa. Utafurahi. Niwongera kwa kabiri. Wa pili. Uzotangira kunyenyeza. Utaanza kuangalia. Nugira wa gatatu. Wa tatu. Uzokanga kubona ibintu bisa nabantu. Utaanza kuona vitu vifanana kama watu. Wibuka wa munsi Yesu akije wa wundi. Unakumbuka Yesu alipoponya huyo. Yamukoze ku maso bwa mbere. Amemgusa kwa maso mara moja. Kuraboneka. Akasema unaona nini? Uko ndabona ibiti bisa na. Naona miti inayofanana. Yesu atayunguye ntara. Yesu akasema huyu ntaragenzusa. Ngo yongera kumukoraho kandi. Akamgusa tena. Ati kuraboneka. Unaona nini? Ati mbonye umuntu. Nimeona mtu. Mbonye igiti. Nimeona mti. Nusenga ukigira imbere. Ukiomba na kufika mbele. Uzobona ibiti. Utaona miti. Uzobona abantu. Utaona watu. Uzobona Yesu agenda. Utaona Yesu akitembea. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Munsi nerekwa bwa mbere. Siku nilipoonyeshwa ya kwanza. Kwerekwa bwa mbere. Nilipopata maono siku ya kwanza. Nari mu mirembwe mu basanganya ku Kabingo. Nilikuwa huko Kabingo. Muri 89 mu kwezi kwa 12. 89 mwezi wa 12. Naza nitegura kuja iwacu muri Kongo. Kwa najiandaa kwenda huko. Ngenda mu kibira ahantu. Nikaenda huko porini. Nari umwana muto cyane. Nilikuwa kijana mdogo. Mu kibiri yo kure cyane. Huko mbali. Darara. Nikalala. Ngo ninjira nk'umwijima wari urimwo. Nilipoingia giza ilikuwa. Nagiye ngo ndajana ubushingo ngo ndacana burananira. Nilikuwa nimeenda nikonge moto lakini nikashindwa. Mara kunanira bwangongo ko ndara mu butayu ntamuta. Niliposhindwa nikalala huko bila moto. Tawi Tawi likianguka nasikia uoga nashtuka. Nilikuwa mtoto mdogo. Igisinde cyajwigira nkamanika. Nasikia wanyama wakiruka na ndariwe birashize birarangiye. Nasema sasa nikukuliwa ni. No mukanya nkazasigara numva amajwi atkani ndaya. Nilikuwa nasikia masauti. Umuyaga wahuha mukibira bisanzwe. Pepo ikipiga hivi. Kama ngo birashe. Nadhani sasa imekuja. Ariko mba maso. Lakini nikawa macho. Nasenga nubundi. Nikaomba. Ngo bisha kugera saa 9. Ilipofika kama saa 9. Numva ko imbaraga zuru. Nikasikia nguvu zinashuka. Numva ko imbaraga zuru. Nikasikia nguvu zimeshuka. Ziruruka. Nguvu zimeshuka. Naandika mandiko ikaramu Nikaandika maandiko. Kayena najanye. Kitabu ambayo nilikuwa nimeenda ikaisha. Tangira gufata iminyaminyami. Nikaanza kuchukua matawi. Nikaandika ikaisha. Naandika kugeza mu gitondo. Nikaandika mpaka asubuhi. Gaza no mu ishuri. Pofika shule. Zanibuka mugisha wo kwigishirwa ni wazo twigisha fiziki. Mwalimu anaitwa Mugishana alikuwa anatufunza huko. Atangira kwigisha fiziki. Akaanza kufunza masomo. Naje atangira gufata resume. Nami nikaanza kuandika. Mutangira gufata resume. Kuanza kuandika. Kai yose nuzuza amandiko. Nikajaza maandiko. Ukobwa wari wicaye Rwanda ararangira tuzagenze. Uyo binti akaniambia sinzi uko byagenze. Nagira ngo nandike resume amandiko akaza. Nikitaka kuandika nashindwa maandiko. Kwa Dede mbonigaba ndamubwira Dede umbabarire ntahe. Nikaenda nikamwambia aranda kuna nataha sinatiti muhira. Nikaenda muhira saa 4 n'ubundi z'ijoro. Nimefika usiku saa 4. Sababu Mungu hajajionyesha. Huombi. Huombi. Uzawitiranya ukabizitiranya gusenga ariko tuzusenga. Lakini huombi. Ariko umunsi wasenze. Lakini siku utaomba. Yesu azakugirira neza. Yesu atakurehemu. Uyu mwaka huu uve utoke kwirirwa wirukanga ku bantu ngo bagusenge. Ukimbia kwa watu ili wakuombee. Imana nawe ni yawe. Mungu nawe ni wako. Yesu nawe yaragusubiza. Yesu amekukomboa. Yaragufiriye nawe. Yesu amekufiria. Ni wawe nawe. Ni wako hata wewe. Hallelujah. Hallelujah. Kandi msiza nkundira ku Imana yakwibwire wenyine. Na Mungu akikwambia peke yako. Usuwa unakuwa sure. Usuwa. Hallelujah. Hallelujah. Uzawumva ufite iki uzawemera kuko Imana yakubwiye. Una uhakika kuwa ni Mungu amekwambia. Lakini mtu akikwambia saa zingine una senyine nivyo ni kweli cyangwa si ama si kweli. Senyine yazanye ibimenyetso Alawa alete bifatika. Dhibitisho bifatika bigaragaza. Alete dhibitisho zinazoonyesha. Lakini ukiwa umeomba peke yako. Imana ikakwibwira. Mungu akuambie peke yako. Uzuvuga Imana yangu. Nasema Mungu ameniambia. Hallelujah. Hallelujah. Tugiye gutarama rero. Tunataka sasa kuendelea. Nicubwira Imana. Ni hiyo utamwambia Mungu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuko kwa sababu abantu urikanga baza gusengera ntimuzohorana. Hao ambao unakimbia wakuombea hamtakana. Ukienda Norvege bakaguta muri nani yawe wenyine. Ukienda Norway na ukae huko peke yako. Baza gusengera kuri telefone. Watakuombea kwa simu. Imana ni yawe.
Mungu ni wako. Imana ni yawe nawe. Mungu ni wako hata wewe. Nawe omba Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe. Imana ishobora tukikuta. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Naje ngiye akanya gatoya ngisunike bukeya nimara ngipasa abandi. Nami nisukuma bacuranze mwene data ruterera n'uwi wacu. Ni wakwetu. Terera yatangiye gucuranga turi kumwe hayiga sente. Ameanza kupiga tukiwa pamoja. Umwana twabaye mwanya iminsi mishaturu. Tumekaa siku nyingi. Tere hano rero hapa tuturanye n'abaturanyi bamwe ntibageze ku musaraba. Ikindi kandi nabageze ku musaraba bakeneye kuruhuka. Sikose. Bibira tivo ngo urwasho ruhane mubane n'abantu bose amahoro. Muishi na watu wote kwa amani. None se dusakuriza umuntu niba yabonye agafiriti na gasoda akaba yahaze tumusakuriza. Kula soda. Ameshiba tumpigie kelele. Oyaye utatuba basirimu tuwe no kanisa. Tuwe watu. No ducuranga umukunga utasakuje cyane ambao hapigi kelele. Nitumara kuhudumia. Alafu hudumia. Amen. Igisimba sinjwi cyane. Si sauti refu. Oyaye. Abantu bazabyitiranya. Hano turi mu kabare turi muri nani muri. Hapa tuko kwa ba. Hapa tuko kwa ba. Hapa tuko kwa nyumba ya Mungu. Turanga igisimba kiza. Nzuri. Utanga umukunga mwiza. Nyanza nzuri. Lakini kwa sauti kidogo bila. Alafu waombezi mupike. Waombezi mkuje. Tambuka kera ko mwataka kwitina. Bakuririmba tuzotwaririmbye abarinzo baririmbye no gutangira hudumira. Gahoro papa we. Umutuzamure gahoro gahoro. Kweli. Na wenye uhai Yesu we mwana w'Imana we mwana w'Imana we mwana w'Imana we Hayi
wa milele. Hewe sifa. Duhimana icyubahiro. Hallelujah. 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 Amina. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Gutera za haleluya zine. Tunataka kushauti haleluya 4. Ariko muzoza mumaza mureke zikijwi ryike. Lakini mtakuwa mnaacha zifike kabisa. Tutege. Tusikie. Tegere mumvu nimese. Sikia vile ilivyo. Yesu yajote. Yesu amekuja. Yesu yajote. Yesu ameshuka. Yesu yajote. Yesu yupo. Yesu karatama. Yesu wako hapa. Nahisi uwepo wa Mungu. Ndikumva ubwiza bw'Imana. Nahisi uwepo wa Mungu. Ndikumva kubaho kw'Imana. Nahisi kuwepo wa Mungu. Ndikumva kubaho kw'Imana. Nahisi upepo wa Mungu. Ndumva kubaho kw'Imana. Duhimana icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Nakamaranda okay. Hallelujah. Hallelujah. Subire kan. Hallelujah. Hallelujah. Bwanyuma. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Abakozi b'Imana babiri ngo bigeze kubazanya. Tumishi wawili wamewaulizana wa Mungu. Umwe yumva ngo wabo azute cyane. Mmoja akasikia mwingine akiwa na wamshika. Waramubaza ngo ese mu rugendo rwo kuja mu ijuru geze he? Akamuuliza kwa safari yako na mbinguni umefika wapi? Arambwa ngo narasohotse. Akamwambia nimetoka nyumbani. Baramperekeje. Na wakanisindikiza. Tegereje ko banseze. Na ngojea warudi. Arambwa ngo yo. Akamwambia Allah. Wewe barachaguherekeje. Wewe bado wanakusindikiza. Wewe abamuherekeje we. Wale ambao walikuwa wamemsindikiza. Na hayibukiye basubiriyeyo. Hakumbuki vile wamerudi. Sabi nibikiguherekeje. Haya ambayo yanakusindikiza. Muri uyu mwaka. Kwa mwaka huu. Ubisezerere. Uyage. Ubisezerere. Uyage kabisa. Ubisezerere. Aga. Ubaka ubusabane bwawe. Ujenge uhusiano wako. Wongera ubaka igicaniro cyawe. Uweze kujenga jiko lako. Uzusuka nijoro. Uweze kuamka usiku. Uje mu butayu. Uende huko faragani. Kwinginga Imana. Nenda ukamuite Mungu. Winginga Imana. Msii Mungu. Winginga Imana. Msii Mungu. Winginga Imana. Gesa niko nawe niko ngusabira. Janinginga Imana ikwereke Yesu umumenye nawe niko ngusabira. Utarinde mwisigaye. Tushauti ingine moja. Tari mwisigaye bapa. Ntugabanye umurya bizi. Aho tugese. Ko turabwira Imana ngo Mana 2014. Tamama Mungu 24. 2024. 2024. Mana ndashaka kuba ku busabane bwawe. Mungu akusaidie. Uremeke. Uweze kujengeka. Ujengeke. Buremeke butonyeganyizwa n'ibihe. Na haiwezi kubomolewa. Buremeke butonyeganyizwa n'ubukene. Na haiwezi buremeke kutonyeganyizwa n'uko wafushije. Haiwezi kutikika kama umefiwa. Buremeke muri wewe. Shikamane ndani. Imana ireme. Mungu washikamane. Imana ireme muri wewe. Mungu awe imani. Tikasire mu munsi umwe. Asiwe mara siku moja. Ukwezi kumwe. Mwezi mmoja. Windigende. Na Imana. Mungu. Imana ukireme. Ashuke moyo wako. Ireme mu muryango wawe. Aweze kukaa bomani kwako. Ireme. Utere haleluya kandi mwe kurandaga. Tushauti haleluya. Uwo muryango wamukomeza. Uendelee hivi. Tumekudumiye. Nahisi uwepo wa Mungu. Ndikumva kuwa kw'Imana. Nahisi uwepo wa Mungu. Kumva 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 kuwa kw'Imana. Haleluya! Haleluya! Hallelujah. Oh, amina. Amina. Hallelujah. Oh, amina. Yesu we. Ni metro. Ni wewe tutarame Yesu we. Ni wewe tutarame Yesu. Wewe ni tutarame na. Tutarame na. Tumeshwe. Lego. Imana yawe uzabona umubabaro
ibuvira mana narakuone uri mana akurija bingi kurija murima uri mana yamana amina haleluya amina amina haleluya haiti me soverarie Hampi Paris je vis salarié Attention le
zamura ibiganza bishaka zamura ibiganza haleluya haleluya asikayirindi rimwe asikayirindi rimwe Yesu we nanyuzwe nawe Yesu we nanyuzwe nawe umunsi umwe ibirori bizabera mu ijuru mina haleluya Yesu ari kumwe n'itorero yaguza maraso ye umunsi umwe ibirori bizabera mu ijuru mina haleluya Yesu ari kumwe n'itorero yaguza maraso ye Yesu we nanyuzwe nawe Yesu we nanyuzwe nawe Yesu we Yesu we nanyuzwe nawe Bwana Yesu asifiwe sana Isakani papa nimara turangiza nanje gihaye bishop arangiza asigaye arangiza asigaye ngawe Ibya Yesu ndibabishira we Ibya Yesu ndibabishira bihora biryoshe
Asifiwe sana. Tunataka kumalizia. Mucuranzi mugabanye volume. Mwebwe ko ndabaza mwebwe muhagaze hano. Ko murabona ngo tugire gute? Oya, ibyo ni ibyifuzo. Choranga gabanye volume. Yeme hashimwe Yesu Kristo. Hashimwe Imana kabisa. Mureke tuzamura ibiganza duhimbaza Imana. Turashima Imana yaduhaye Yesu. Twumvikane Bwana asifiwe sana. Turashima Imana yaduhaye Yesu. Kandi turashima na Yesu. Wemeye gutumikira Imana. Yesu yakoze ikintu gikomeye. Yesu wumviye se kandi ari wowe wenyine. Kubera iyo mpamvu ducurangire igisirimba cyo gushima Imana na Yesu. Uyu mukutano wagenze nguko birenze uko nabyifuza. Zakozwe uko Imana yashatse gusa. Icyo nabasabira
n'umugisha w'Imana ngaho ducurangira sha numara ugabanye volume curangira aho ngaho curangira tuze kuzamura hanyuma umixing byose iyi ni dessert
Tulioandaliwa naye. Simama tuombe. Datawe urera mana kandi wuzuye imbaraga. Simame tuombe tukitamatisha. Mungu awabariki sana. Uizuzi tamana Nani bahugisha cyane. Kati wa ukame. Indeni. Oh na kupenda munyunyi si wangu